Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Na·simang niksona gita man·enga, A·chikchi Talatani channel-o dingtang dingtang general knowledge ba dingtang dingtang skianirangko anga na·simang ia video skienga. Uandake da·alo na·simangna dingtangmancha interesting, jen sanaba de dakchakani ong·naba donga, sanaba de uigiminrangko ba gualgiminrangko na·simang gisik ra·pilnaba donga. Uni gimin na·simang jerangan ia video-ko ba gitalgipa changon angni video-na re·baengachim, na·simang share ka·bo, like ka·bo aro subscribe ka·na dakchakbo. Jedok na·simang subscribe ka·genchimode, na·simang angni video gital gital upload ka·o na·simang notification-o niksona gita man·gen. Uni giminsa, na·simang subscribe ka·na na·simang tangka nangja, mangkoba nangja. Uni gimin na·simang ia video-ko an·ching share ka·bo na·simang ripengskarangna, jedokode uamangba ma·sina gita man·gen. Okay, an·ching somoirangko waste ka·gija, an·ching let's start. Skanggipa ching the first in the world, ma·gilsako sawa sawa maiko dakchengachim, iani gimin da·alo ra·gen, na·simangna ming 20-ko na·simangna point-rangko ra·baenga, na·simang namnikgenchimode, ba nina skie ra·na sikgenchimode na·simang nibo, mo bon·e nibo. Okay, an·ching skanggipa niangna. Skang an·ching skanggipara mai Olympic, ba Olympic-ko badia a·song, mai bilsio a·bachengachim an·ching niangna. Jen Olympic-ko skanggipa changna host ka·chenggipa a·songni bimungkode uan Tokyo Japan ong·achim. Uan 1964 bilsio Olympic-ko a·bachengaha. Da·o gnigipa point-ona re·baskagen. Je athlete-an ba Olympic-ko kal·achim, kal·na on·jachim, ua uni bimungniko mai mingachim. Maini gimin on·jachimna, uara drugs jakkalani gimin biko ia Olympic-ko kal·na man·ja. Jen Mexico a·songo Olympic a·bachenggipa 1968 bilsio, jeni bimungkon Hans Gunnar Liljenwall ine minga. Ia mandeko drugs jakkalani gimin biko disqualified ka·a Olympic-o. Da·o gittamgipa point-ona re·baskagen. Je mandean mikron nikjachim, ua mande Mount Everest-na re·angchenggipa mande. Uni bimungko Eric Weinmager ine minga, uan USA a·songni ong·achim, uan 2001 bilsio bia mikron nikjagenchimoba Mount Everest-ko maldochenga. Da·o brigipa point-ona re·baskagen, uan cricket club. Ia cricket club-ko badia a·songo a·bachengachim aro badia biapo? Ian cricket club-ko a·bachenggipade Hambledon ingipa song, jen England a·song ong·achim, uno cricket club-ko a·bachenga. Dikimna bongagipa point-ona re·baskagen, ian je lekkakon print ka·chengachim, badia a·songo print ka·achim? Uan print ka·chenggipa a·songni bimungkode uan China a·song ong·achim. Da·o an·ching nianggen, dokgipa point-ona re·baskagen, jen an·chingni da·o tangka jakkalenggipa ba lekkachi tarichenggipa a·song. Ia lekkachi tariemungna an·ching tangkako jakkalenga. Ia badia a·song a·bachengana, skanggipade uan China a·song ong·achim. Dikimna an·ching sevengipa point-ona re·baskagen, jen civil service competition-ko a·bachenggipa a·songara. Uni a·songni bimungkode uan China a·songan civil service competition-ko a·bachengachim. Dikimna chetgipa point-ona re·baskagen, jen Football World Cup-o man·chenggipa a·songni bimungkode uan Uruguay ine mingachim. Dikimna an·ching skugipa point-ona re·baskagen, jen a·songni ba niam ritiko tarina a·bachenggipa a·songni bimungkode uan USA mingachim. Constitution ine agano constitution-ko tarichenggipa a·songgipani bimungkode uan USA a·song ong·achim. 10gipa point-ona re·baskagen, je mandean jajongona re·anggipa uni bimungko aro a·songni bimungko mai mingachim? Uan USA mingachim, uanona jajongona re·angchenggipani mandeni bimungkode chim Neil Armstrong ine minga, jen jajongona re·angchenga, a·songde uan USA ong·achim. Dikimna an·ching nibaskagen 11gipa number, jen satellite-ko space-o ba bangbango tarichenggipa a·songni bimungkode uan Russia a·song ong·achim. Da·o 12gipa point-ona re·baskagen, jean modern Olympics-ko a·bachenggipa, gitalgipa Olympic-ko a·bachenggipa a·songni bimungkode uan host ka·chenggipa, host modern Olympic-ko ra·chenggipa a·songni bimungkode uan Greece a·song ong·achim. Da·o an·ching 13gipa number-o re·baskagen, jen radio telescope satellite-ko ba space-o a·bachenggipa a·songni bimungkode uan Japan a·songan radio satellite space-ko, telescope-ko, satellite-ko a·bachenggipa ong·achim. Da·ode niangskana next point. Number 14-ona re·baskagen, jean Mount Everest-na re·angchenggipa manderangni bimungko mai mingachim, Tenzing Norgay aro Edmund Hillary ine mingachim, uan 1953 bilsio bisong Mount Everest-na re·angchengaha. Aro me·chikni bimungde jean Juno Taibi ine minga, uan Japan a·songni ong·achim, Taibi ine minga. Okay, Juno Taibi minga, uan Japan a·songni ong·achim. Da·o an·ching 15-gipa number-oni re·baskagen. Je mandean South Pole aro North Pole-ona re·angchenggipa manderangara sawachim. Je North Pole-o re·anggipa sawa, South Pole-o re·anggipa. Skanggipade uan, an·ching South Pole-ona re·anggipa mandeni bimungkode Roald Amundsen ine minga. Jean North Pole-ona re·anggipakode uan Robert Peary ine minga. Ia manderangan. Da·o an·ching niangskagen aeroplane-o re·chenggipa manderang, jean aeroplane-o bilchenggipa manderangni bimungkode uan Wright Brothers ine bimung minga. Uamangan aeroplane-o skanggipa changna bilchenggipa manderang. Da·o an·ching niagen, a·gilsako ba mande jean a·gilsako re·chenggipa ba jahaso ba sagalo re·chenggipa mandemo, uni bimungkode uan Ferdinand Magellan ine minga. Ferdinand Magellan ine bimung mingachim. Da·o an·ching 19-gipa number-oni re·baskagen, jean a·gilsakni map-ko draw ka·chenggipa. Ia mandeni bimung Alexander Sanders ine agana, uan an·chingni a·gilsakni map-ko bian tarichengana. Da·o an·ching last-gipa ong·chegen, saksan a·gilsakko sail ba songrechenggipa mande, saksasan biade a·gilsakko songrea. Uani mandeko mai mingachim, Joshua Slocum ine minga. Uan a·gilsakko saksan bia songrea. Ian na·simangna point 20 ong·a, indiba point 19 na·simangna aganata, uan point 20 ong·genchim, indiba uko anga ge·sano jean jajongchi re·anggipako apsan agandimaha. Uano point 19-san na·simangna, ming 19-koba na·simangna anga aganataha. Na·simang ia video-ko nie sanabade dakchakani ong·naba donga ine anga bebera·a, saobanade dakchakani ong·genok ine anga bebera·a. Uni gimin na·simang angko update ka·rikrikna gita, ba anga na·simangna bang·e video salantide anga na·simangna tarina man·ja, maina anga video, channel ge·sa donga, unaba tarina nanga. Uni gimin anga na·simangna man·astebate antio ge·gni ba ge·gittamde na·simangna tarina jotton ka·gen. Na·simang angni channel ge·sa donga, uan Yubraj TV channel-ona re·angbo, uan angni skanggipa angni channel ong·a. Na·simang ia video-ko nimingna namnigenchimode na·simang subscribe ka·na gualpanabe mo. Uni gimin jedakode anga na·simangna bang·e video